E get one hotel wey dey near our house, and all this orosho dem, so dem full there. You know say hotel, orosho dey dey there well well. So my brother dey go there, go carry all this ashawo dem, orosho people, dey carry dem. He carry this one today, carry this one tomorrow. And my brother wife no dey dey house. And for that hotel, people, ashawo people dey there. What's up, guys? It's your girl Nenye Baby. So, guys, today I have this lady here with me. Guys, this lady, her story is so touching. She has been disturbing me on my DM that she has this story she wants to share so that people will advise her. Guys, please, let's listen to her story and advise her as well. Okay, please don't mention your name. Just go straight and narrate to my audience the reason why you contacted me. Okay, thank you. It happen say my brother wan take a second wife, and this woman wey he wan marry now, he wan carry am go abroad, and him wife no go know. Him first wife, he no go know. And my brother and this girl, dem dey serious say he wan marry the girl, he wan carry am go abroad. And the problem now be say na me be the last born, and I no know wetin I go do. And this my brother, for when he come to our family, our family, we dey very poor. We dey very poor. When you hear poor, we dey very poor. We no get shishi. If dem count family wey be say dem dey poor, we dey, in fact, we dey among them. So, and this my brother, he no get anything. And this woman now wey he marry, him first wife, he marry am for who he be. He no marry am because of anything. He no marry am because of money. He marry am because say he love am and he like am. The woman marry your brother because she love your brother? Yes, because say he love my brother. Okay. So he come marry am like that for who he be. And your brother no get anything? My brother no get anything because our family, we no get money, we dey poor. We dey poor for our family, we no get shishi. Shemgbai we no get. So na him, that woman come marry my brother. Marry am like that. And the woman, she get money. She dey work for a very big company. And since when my brother marry that woman, since when the woman enter our family, everything for our family come turn around. Everything just turn around for us. That woman come be like say na she be the light wey enter our family. So, from there, everything come dey go. She come ask my brother wetin he wan do. So my brother come tell am say he wan dey sell all this, he wan sell boutique. The woman dey ask your brother the business wey he wan do? Yes, he ask my brother the business wey he wan do, the kind business wey he wan do. So now my brother come tell am say he wan do boutique. So na boutique na he wan sell. So now the woman come say okay. She come give am big money. This money wey he give am, he come stock the boutique for am. If you see the boutique, shoes, bag, wears, anything wey you want, if you enter that boutique, you go get am. So from there, e no come even reach up to 8 months. My brother squander that money. The money vanish just like that. How? Ha. Because I no know for my brother, because e get one hotel wey dey near our house, and all this orosho dem, so dem full there. You know say hotel, orosho dey dey there well well. So my brother dey go there, go carry all this ashawo dem, orosho people, dey carry dem. He carry this one today, carry this one tomorrow. And my brother wife no dey dey house. She dey always dey busy. So she no dey ever dey house. Na only me know say my brother dey do that kind of thing. Me, as im sister, I come dey advise am say if e continue like this, you no go see shishi for this business wey our wife open for am. You no go see anything inside. So now my brother come warn me, come tell me say if he hear my mouth again, wetin he go do me, I no go like am. And if him wife hear am, wetin him go do me, in fact, me myself, I no go like am. So me, I keep quiet. And for that hotel, people, ashawo people dey there. So na the thing continue like that. Come continue like that. By that time, my brother wife get belle for their first pikin. So, and she continue to dey work. So from there, everything for the shop just vanish, just disappear, just like that. Nothing dey there again. Nothing dey for that shop again. And na so my brother continue again, come dey dey for house. So when our wife hear the thing, she come break down. So we people come dey beg am, say, "Abeg, madam, because of your condition, make you calm down." And the woman, because of that thing, all her savings, na she put for that boutique for my own brother, because say she love my brother very well. She come put all her life savings for my brother. So now my brother come squander everything like that, just waste everything like that. So even her hospital bill, all the pregnancy, everything. You know, when woman get belle, na she go dey take care of herself, go do everything. All the expenses for that pregnancy, na that woman, na she do am. Everything. She did everything by herself. Na she did everything by herself. Even the husband no bring any money from the business. My brother no bring anything. Na that woman, all her life savings, na she use. All her life savings, na she use for that business. And yet my brother squander everything with all these olosho people. So my brother come dey stay for house again. Come dey stay for house. So he come later come meet him wife. Tell am say, come dey disturb am again. Say e get one of him friend wey dey abroad. Say he wan make, he tell am say make if he come that side, he go find one or two things for am make he dey do. Due to say him wife love am very well. I never see the kind woman wey dey like that my brother's wife. He love am very well. He come gather the money. He come gather the small money wey dey in hand again. He gather everything all together. Use am carry my brother go abroad again. Again? Yes. Use am carry my brother go abroad again. So from there, everything come start to dey dey okay. My brother reach there, he come dey do something. He come dey do something, dey go. And my problem be say, he no dey take care of the woman again, our wife, he no dey take care of am. And the woman don get belle again for second pikin. So before my brother comot, he don get another belle for their second pikin. So my brother come dey do well. He come dey do well, but he no dey take care of the woman. Everybody were like, "Ah, all these things, wetin be all this one?" Because my brother no dey do anything, but my brother don dey okay. But that him, our wife, he no dey take care of am again. He no dey do anything for am. Him shishi, e no dey enter that woman hand. Upon that, the woman still carry belle, still dey do everything because she dey work for big company. The company wey she dey work for, dem big well well and dem get money. So she dey work for there. So she still dey do everything all by herself, taking care of herself all by herself. Everything, taking care of her own children, everything for the house, ritually, na the woman dey do am for us. So nothing. And I no go even say e get wetin my brother do for our house since when he don dey do well for that side wey he dey. He no dey do anything for us. So, and me, I know everything that is going on. I no know wetin I go do. Whether if I talk, na another case. So, my brother wife come, he come succeed giving birth to that one. He come do everything again. The second one. The second one, he later give birth to that one, do everything by herself again. So my brother come dey for that place. Now, my brother come back last December. That December wey pass so, my brother come back and he dey plan to marry that girl. Who? That him girlfriend wey he say he wan marry, that one wey he wan marry for second wife. He dey plan now to marry am. Dey plan to marry the girl. Dey plan to marry the girl. And me, I no know this girl. I no even know who this girl be. But the girl know say my brother get wife. He get first wife. He know say my brother, he marry. He don get pikin, a boy and a girl. You know say my brother get pikin. And he still wan marry am. My brother wan marry am for the woman back. Then how did you know that your brother want to get married? You say you don't know the girl. I don't know the girl, but me, I know everything. My brother tell me, literally tell me, say, "Man, I no even tell him wife anything." I know everything from beginning to the end. I know everything. And me, I dey fear because I know my brother na one kind heartless human being. He no get conscience. Him conscience, he don die. And he no get conscience at all. I no know wetin I go do. Abi make I go tell our wife, say, see wetin dey go on. And me, if I tell her wife, me, I dey university now, yeah, I dey university now. I no know how everything go be. And I no know how I go go dey go tell him wife. Because if I tell him wife now, the woman too good. Since when my mama born me, since I was born, I never see woman wey dey like this woman. I never see anybody wey dey like am, wey get big heart like that woman. Because everything from the beginning of our family, the story of our family, everything wey dey go on for our family, na this woman, na she dey do everything. And my brother no even wan know. He wan marry another person. What did this first wife did to your brother that he want to marry the second one? E no do am anything. The only thing wey she do be say, only crime wey she commit be say she love my brother. That is only crime wey she commit. She no do anything. And my brother wan marry second wife. And the woman is too good. E too good. Even though And na she's not aware. She's not aware. And he want to marry that one now, carry that one travel abroad. He wan marry that one, travel. He wan marry and carry am travel abroad. And him wife no even know anything. No know anything about That abroad that the first wife suffer to give him money. He now went there, succeed, want to marry another wife at her back. Ma, na me dey tell you this thing. This thing, I know everything about this thing. And my brother warn me say make I no tell anybody, even him wife, make I no let am know. And the woman no know anything about it. And my brother now wan marry the woman, carry am go abroad. While the woman go dey for Nigeria. Now, ma, they have fixed the date o, for the wedding. They have fixed date. Dem don fix am. I no fit tell you wetin me I no know. They don fix the date. They don fix the date wey be say you go do everything for that girl head finish. They don fix am. And e get the time where her wife no dey. She travel go see her people. And at that time, my brother, my own brother, come carry that him girlfriend, come come our house, come come our house, come come our house that day. And then spend like 3 days for that place. And the wife did not come back. Him wife no even know. She no even come back. You use style call the wife to come back to pretend as if she forget something. I no know wetin me I go do. If I call him wife now, if I call my brother, me I no know wetin I go do. My brother dey wicked. He no get conscience. Him conscience don die. I no even know. And your brother say you should not tell the wife. He say make I no tell him woman. Make I no tell that him wife at all. Make I no even try talk am. If I talk am, he go skin me alive. Make I no even try am. Make I no even try talk am. I no know wetin I go do. You see now, eh, na that my brother and him friend, na dem dey plan all this bad bad thing wey dem wan do now. Na, okay, na he want to go and marry the lady with his friend. Yes, he wan go marry that girl with that him friend. He wan go marry am. He wan go marry am. Nobody dey aware. Nobody. And for that girl to be coming to the house to visit your brother, that period your brother wife travel, that means the girl knows that your brother is married. She know. From the beginning, she know. Nothing wey she no know. That girl know everything. She know and still carry herself come. She know everything. She still carry herself come because of the arrogance wey dey worry my brother. Because say you don get money now, you shoulder don high. You don get money, you come see am say nobody even reach am. Not even him wife at all. Okay, guys, please, this one, no be small talk o. Hi, women dey suffer for this life. I don't know. You see, this is the reason why some ladies no dey help guys to, as in, I don't know. How can this girl, how can this woman suffer all these things only for this your brother to get small money now and he want to marry another lady, even to travel out with it? Upon all the things you said that the lady did to your brother, this is so unfair. It's very unfair. But see, eh, everything have pay in this life. The thing is that the woman really suffer for your family. From what you said, the woman suffer. Okay, guys, please drop your opinion on the comment section. Any advice you have for her, please drop the advice. She needs it very urgent. Thanks for watching this video, and don't forget to share this video, please.